Manera boso tur sa, e Dia di Rincon a lanta ku un pensamentu ku tur hende a bira bisa, bon, ta kiko e kos lo bai para bira. Pero ku awendia ya no ta kiko ta para bira. Ta kiko i kon ami ta gosa den a para bira. Well, laga mi bisa boso, manera tur e añanan anterior nos a bin ta hinka nos skouder bou di e organisashon kompleto i tur e personanan di Rincon i Boneiru i pafó di Boneiru ku ta hinka nan skouder tras di e pensamentu di Dia Rincon no ta drumi, tur a lanta, tur tei, tur tei pa pusha lo máksimo ku nan por pa demostrá e kultura boneriano. Esei ta e meta, un di e metanan prinsipal ku tin pa nos ban demostrá ta ken ta e boneriano. Kiko e por, kiko e sa, kiko su talentonan ta. Ta p'esei e dia a wòrdu kreá ku tur nos artistanan, tur nos hendenan ku tin e talento ta bin dilanti pa demostrá na mundu henter, no na Boneiru so, pa mundu henter ta kiko nos tin i kiko nos ta wanta den nos kurason i kiko nos ta dominá asina bunita. Pues, for di awor mi kier a hasi un yamada riba bosonan tur, tur ku ta skucha, tur ku pasa e informashon ki serka nos hendenan, bisa nan nos ta kla pa nos ban selebrá un Dia di Rincon mas grandi pa demostrá mundu ta kiko ta union. Kon nos por kana huntu, bebe huntu, kome huntu, balia huntu un dia kompleto sin tin ku rabia, sin tin ku hasi nada robes, si solamente gosa i rekordá kon nos pasado tabata ta. Kon dushi por ta ku bo por bai añanan atras mira kon bo a lanta den un bario simpel, humilde, sin mashá di e loke ku nos tin awendia, pero pasando un dia masha dushi mes, gosando huntu ku bo amigu, bo famia, bo besiñanan. T'esei ta e kos ku nos tin ku demostrá e mundu ku ta rondó di nos pa nan tambe kue e kaminda ei i ban hasi nos mundu algu ku nos tur ta sinti nos mes dushi riba dje.